khou tau. Siampui taanv duang lana. Mei hu na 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 luang khou tau. Siampui taanv duang lana. La mak gui ri ri. La mak gui ri ri. Mei hu na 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 luang khou tau. Mi tuang tau tei hei tau ruina dedicate swlou puni. Azan khou ruina tau hei aniu tuang monument hei unveil swlou kaniw khou. Meic guayna man gaymei ta tuang kan e. Aniu tuang Pastor, Reverend Kaguanai, Pastor GBC 1, ta zangguayna ta thei e. Golden Jubilee, Gaidinliang Young Association, 1974 to 2024. Victory for Justice. Registration number 1636 of 1975. Theme, Acknowledging God's Faithfulness. Asei hei, kaluai dana Poubauhmei mi bam hei, nang baanv khou kai gu kaluailou e. Bethel twna kawmei bam khou Jakob rui taw suang lingloumei tei, alamna bammei, ningtowna bammei tuang taw suangloumei bam the. Mi bam hei nai bam kaniw o. Kumna sei ni, Gaidinliang Young Association ruina, tingkum ringu nang rui zay guang tangloumei khang ta, Poubauhmei nang ta thuanc ku the, twna ngai bammei tuang, nang ta ningtowna, Poubauhmei lungc guang nimei kin, kin lungc guang nimei guay ruina, o, ZYA tei ni Ravguangc rui duanglou ding e twmei tei, thayna lungc kadiu khang, thayna bam kadiu khang ninglou bammei tuang tau hei, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, nang baanv khou kai gulou the. Pu Ravguangc rui suaihiamlouna mi tau hei, sa ding bammei ramh kummei tei meic guay khang para gaymei tuang, Ravguangc ta thayna lwmmei tuang khatni Ravguangc how patmei tuang tau swna, meic guayna chakhwang chakhwang swna, Pu Ravguangc ta ningtowna bammei tuang tau swlou tho. Suaihiamlou khang ringhpouc Kaipouc Nazareth Jisu zanc khou kai gulouna suaihiammei e. Amen. Hello. Photo session lana bam khou. Zaenghuay e. Aram Gaidinliu Young Association ta tingkum 50 zayloumei khang thuanc ku e. Ravguangc nang hei GYA ta nzianmei Ravguangc e, khatni aram Gaidinliu kailuangc ta nzianmei Ravguangc swna kasing chakmei swna tingkum 50 nang ruina zay tangloumei tuang mung tiguang tanglou the. Ravguangc nang ta thuanc ku the. Daw aniu tuang duan hei tabui nina bam the. Ravguangc, nang tuang Bumaengh Nthanmei tei ruina aniu chung khou bam guanglou o. Aniu tuang ta kai nimei tuang kaduan guay hei tii thuilou khang, tii makung phalou khang tuang silou e. Tat ku the, mei guayna mei baanv daina daplou o. Aram Lubanglong Youth Club nangniw guay ruina aram GYA tuang Jubilee mapung kaina tiphaloumei khang GYA biak thangc ruina kaluai dana daina thuanc kumei ndauh tang the. Souvenir hei Ravguangc tuang hym khang khatni meic kin meic kin khou pa lana ramdauhna ningtowna bam khang asei 30th January 2024 khou lu hana phaumei ai rui release loumei tuang the. Pai the, ram twna guang lunglam tian dak chup ruina, lak thuna lamna bam the, kumna bammei kaguay ruina, kha tang zauna zauna bammei hei, nangniw tuang lam lu tei, charinna how gay tina the. Kumna taw lamna bammei hei, kala dou tei, P le R tei dianglang twna confusion nai twna e, thayna bammei kaguay tu thayna bam the tiki, thay makmei kaguay khang, thay lan ta punina, re, kakui kadui lunglam de twmei tei meic guaynamei khou sa thalou dat pui tuang e. Aniu kaguay lamluna bammei asei tuang program kazauhna bammei kaguay hei media coverage khang Chung and Chung kaniw keitakna namna bam e. YouTube khou Ramei Zay Kakai tuang channel khou aniu how dat puni. Chung and Chung Kakai tuang channel khatni guangna bam kaimei kaguay na tini, ZYA tuang Jubilee Committee khatni ZYA tuang leaders khatni kailuang biak thamei na thuanc ku the twmei salou ni pi dam the. Thuanc ku the. Ntau hei, aram thana guang lunglam kian dance troupe ruina, lam suina lamna bammei tei, sei guangna bam bam gaymei gayna ruina, mik sing kakhip kei dang thei mana, muang sini ha lana sing sam duak kaduak namna lamna zauna bammei lam hei, Zeliangrong kandih khou tho, number one top ta, top one tamei lam the. Hei zaeng ruina kaniw tuang lam gaymei hei, aniu Golden Jubilee khou guang latlouna bam bammei hei, aniu Gaidinzeng Young Association ruina thuanc kumei tei ndaulou ni pi tuang e. Bu dana asei lamna bam bammei nzianmei, kaina swmei, sabuan kin gaymei, Lunglam Thian Dance Troupe nangniw tuang lam hei how gay ding e twmei hei asei guangna bam bammei kathuina ruina, di kun kathuina khou, di kun padeihna khou ndau ta puni khatni nangniw tuang lam how gaymei hei, aniu tuang Chung and Chung channel khou mi hei telecast swna bam bam puni. Ai zaeng khou ruina, lamna bam bammei kaguayna ni, lam suina lamlou, zauna bam bammei kaguay ni, khatni aniu ta thuanna bam bammei, khwang hiuna bam bammei, lu suanlouna bam bammei kathuina ruina, mei kaguayna lung ti thaulouna, Ravguangc hym khang suan suina suanlouna bam e twmei hei thuanc kumei ndaulou ni pi tuang the. Thank you. thay si e. Kakak thiat duak, thiat duak bammei hei. Dungcna bammei guay ruina duan matna zauna bam. Lamei kaguay ruina chala hakna hawai hakna lam bam. Adaeng khou dingna bammei kaguay ruina. Ano, lam kai e, tiki mei ram lam, kachak hei thiak kai e, twna bammei chu e. Guanglalou pi ganv khou mata khat ding theklou, photo session, photo click khat kanei na si kamlou kha. Khou, apou nam nai, kaikhutmei nunc, guanglalou khang zaenghuay bam e, ha. Pou aduan kai tei ni ready swlou. Sabungam. Pou Kazilung tang hei tei apou Sabungam. Kamei mak kan the tiki kachana pu rui na guanglalou tuang the. Hei takmei nunc nai bam nuh the. chamdanna bam dat khang, apu Lalung, Khwannu Pou, Lalung. Kathangc khou, chamdanna bam dat khang, apu Sakulung. Gay the, gay the. Apou Kadan gay. Gay the. Kaikhut bi nunc bammei ta guang laalou tho. Ready swlou dat kha. Mathangc khou. Mathangc khou chamdanna dat kata guanglou dat khang Zek Thanlung. Another drum performance. Aram Donai Zeng Youth Club Arena. Ibai namai witness na bammei. Zan se khou Pungluan zauclou biang khou rit puni na, zauclou na bammei, kumei ki kata kan than thuk thuk na lam na bammei, meic guay namei how na bammei. Kha tang zaucna zauc tuang na performance angak sa sa na lam sui na lam na bammei. Aram Kodai Zeng Youth Club, Luai Phai Kera Lam. prayer for departed soul. Mi tuang kaganv hei, aniu tuang oja K Abina, former president GYA kamei ruina kaganv hei guanglaloumei sw kandiu. Gayliangmei kalaan, tingchung tuang kaganv gaymei khou hei, mi guayna kadam laa suina laalouna bammei khang tei daina thunc ku e. Meic kumhmei tuang kasaek ngaidai zay tanglouna bammei hymdaihmei Ravguangc ta reyliangmei khou thunc ku e. Kumna kaneimei khou, aniu khou chakhwang sw nuhmei kazanc sa puak mang sa pwkhou, Dingganglung, Honourable Hill Chairman, kumna Napoleon DFO, khatnina Zianmeina, Director, khatni baihmei, guang bam gaymei, Zianmei Pastor nunc, kumna nam nam tuang Chairman, khatni baihmei, oja nunc guay, puipu swmei nunc, kansw kanthau nunc kaguay ta, meic kumhmei tuang kadam gaymei tiilaaloumei khang tei thunc kumhmei ndauh e. Meic guayna khou Ravguangc tuang nchuinzianmei naimei sw kandi tho. Ai kaganv gayna laa lak ge kummei tiki, GYA President swloumei nunc, khatnina Secretary swloumei nunc, Advisor swloumei nunc guay ti hei ningtowmei swna mata khat, mi guayna silent prayer swlou khang twna, aniu GYA founder nunc guay, khatnina advisor nunc guay, kumna President, Secretary swloumei kaguayna ta ningtowmei swna mata khat, mi guayna nramei sin dingthaulou khou. Pu Ravguangc tuang zauzian na Mpouh rui na nzianloumei, Bumaengh Nthanmei lam luailoumei tei, maansei kathuicna khou tuang nchuinzianmei tei naimei sw kandi tho. Amen. Katang khou, Rahlu, Rahlu mei hei khuanglou nimei hei, kazanc kum salou khang the, Lunglam Dinckamei, kakhang hei stage hei tiilou da the. Tau ai salou nimei hei, Kim But Tho Lamkhan khou, Gayriamnang ruina saloumei ru the, kumna lupou tei tukum Gayriamnang kai ni the. guayna kingchuina kinglou bammei nunc khang tei, Ravguangc rui suaihiam gayna tii kadu tho, meic guay tei thuanc ku the. Thuanc ku the, pou swmei Lunglam Dinkamei kamei ruina, Ralu. Reyliang tap tapmei khou, aniw meic guayna ta damcloumei, khatni Gaidinliang Young Association ti hei, tingkum riangu duang suina tuangloumei Ravguangc na thuanc ku kho. Kumna kaneimei khou sei tuang Jubilee tuang program khou Chief Guest lou bammei, aniu guay tuang Honourable Chairman Hill Area Committee khatni Honourable MLA Nungba, Madam Hana Phomei IAS, Director TA and Hills, khatni Managing Director MTDC, nampui nampu sw bammei, Khoupum Area Village Authority tuang Chairman khatni katuang Executives guay, Church khou kapi kaga sw bammei, Catechist sw bammei, Pastor sw bammei, khatni Gaidinliang Young Association tuang former leaders nunc guay ta, ai meic guaynamei ta Ravguangc zanc khou rui nangniw ta chakhwang sw e. Kumna kathumhmei khou taw taw phungc bammei executives, Gaidinliang Young Association nangniw guay ruina ai biu bammei ta nangniw guay kaw towlou dana, asei kamei mung neihlamei kasaek Jubilee tuang ngai khou ngai sap lu khangna kaw towloumei ta Ravguangc zanc khou rui nangniw guay ta thuanc kumei ndauhpui tuang e. Asei kamei mung ha mpeyna rare sw e. Youth tuang phuam khat ruina Young Association tu ram de youth twna kaw kan ni the. Ganvthau bam sina lungning khou galoumei thei youth de tu e. Kumna meic kamei tuang mung khou raengc patlouna sw bammei hei, nambaihmei guay khang ni khatni aram Khoupum area khou bam bammei, namgaeng kalung bammei guay khang ni example daihmei khat e. Youth tuang phuam ruina daina tanna bam pw khou ruina nam kian rari gay tuang de. Kumna nangniw guay ruina aram Gaidinliangmei tuang Young Association ruina nangniw guay rui saeng hulouna sw bammei ti hei, nam baihbaihmei guay ruina kian example swna, nangniw guay tuang example swna laa bam puni. Kumna asei tuang tingmik khou tingkum riangu aniu guay ruina guang tangloumei mung hei Jubilee twna kaw bammei hei kabah nai tana e. Reinung pupouc nunc guay ruina, mei thei Israelmei nunc guay ruina Jubilee ngai guangmei kum twmei Jubilee tuang tingkum hei mpeyna thukmei tingkum e. Jubilee tingkum lung khou ha aniu guay ta Ravguangc rui tabui expect sw bo tw khou, khat le khat ta kuak karimei taanv duan. Reinung pupouc ganv khou taanv khuaylou kamei nai bam, taanv khuaylou kamei ke nai bam nuh e, sa hianlou kamei nai bam nuh e. Mei ti hei asei tingmik khou, asei tuang kasaek Jubilee khou aniu guay kuak karina khat le khat ta zianmei riang rui bang tip suilou kan tu khang, aniu guay khang Ravguangc ruina asei kamei mung kasaek Jubilee tuang tingmik tiilou bam tuang e twna ai ning e. Kumna aniu guay chabuan sw bammei taw Gaidinliang Young Association bammei nunc guay le, aniu guay mei tingmik ha icham chamna laa ri khou, mei tingmik khou ruina aniu guay kalai patmei khatni kakandih ta zianmei, kakandih ta siamruai sw ni twna patmei galau nunc phang khang aniu guay Ravguangc khou ni kalum tanna bam khou, aniu guay tuang Zeliangrong kandih azauc pwkhou, kama kagimei rui, kamei thei khat le khat ta zauczih karina, zianmei ruina rawna guangmei bammei lungni how bam e. Kumna aniu guay tuang kasaek Jubilee tingmik khou aniu guay latding laa khou, kandih ta zianmei nuh mak e. Taw aniu guay meic guaymei thay bammei de the, taw kandih tuang pari ha si guangmei thei layna, aniu guay kak khou sina aniu guay zianmei riang ta aniu guay nai ngam mak ge de thu, baihmei tuang tribe ta aniu guay pana khaeng na kana e. Akai kai gaymei ta ai zian mak pwkhou kumna ai baihmei ta aniu guay tuang Zeliangrong tuang phuammei tei taw Nagamei tuang khou hei di ta aniu guay kumna asana punai kum sa khang so. Kum thena ai katiulou khang kiam biu mak ge. Tiki apu apou swmei guay le, Anu guay khat le khat ta thu zianna, zian tip hianna bam khwan nai. Kaikhwang lat sa da ri khou. Kaikhwang lat sa da kabah mak khe. Anu guay ha, anu tuang zat ti ai, anu tuang honourable MLA rui na sa rap ramei lat nai. Kamei aram Lungrang guang khou, anu tuang honourable MLA rui salou e. Tauna, sa ni ni mam sa bam tu. Mei ta kaking bam kham e. Pou taw nai tu taanv gu tei luai de samei, anu tuang honourable MLA sa rap ramei lat e. Mei tuang lat ha ai sei, aram Gaiding Zaengmei, sabuan phuam khatni, gaeng zaeng khou bammei kailuang tuang sabuan phuam ba salou ni. Sa ni ni sa bam kan tu. Anu guay tuang intention, anu guay na gayna ningna anu guay taanv gu kan na thei. Thuan daumei ram rui na, anu guay ta thuan ku bam kan tuang de. Tiki taw mei tuang extra mile ta taw anu guay tuang kin khou talou mak ge de thu. Anu guay guang ta nimei kin, galau swmei kin kha, lungnuh makmei tuang kaganv ni guang bam nuh e. Kumna, chariak thayna bam khou, kumna, ai lat ni sa gay lak ge, anu guay tuang Gaidinliu Zaeng Young Association tuang president pu ta bammei thei, atuang zianmei kaipatna tiilou ni e. Bam mak ge thei ai phungc nganv ta ni nuh de kai mak ge. Paganglou tho president pu tei. Ram the lou ta. Lau thuan de gen ganv tu ga hakmei tei tulou ding e thungc ku e president pu ta. Meic guayna mei, laalalou kani tei baanv tei daina dap china daplou kho. Na ai tuang kai ta mak khou meic guayna khou khamhmei swna, nzianmei riang anu guay tuang area khou bammei, namgaeng khou bammei meic guayna mei nzianmei riang thu bangna bam tan tan khou twmei kadilou ni e. Samei khou kala sa kumna kaikhwang kaikhwang mak ge thei, circle circle mei thei taw baih baihmei tuang mei ta lou kailou khou sei jubilee khou rui na nzianmei mak ge thei anu guay ruakmei, mei thei anu tuang Zeliangrongmei zat ti hei lungnuh tuang mak ge khou nimei ganv khou. Kumna taw anu guay tuang honourable MLA tuang able leadership bang khou meic guayna mei katuang vision khou, meic guayna mei chamna tagutna anu guay tuang Zeliangrong kandih hei gaymei swmei, meic rammei rui how karuh thaumei kandih sw kan sw khang anu guay meic guayna mei karam khou twna ai khamhmei khou swna kadilou ni e thungc ku the. ti hei, sui dai, mabay dai, tui tei, don't say, mei ngam di tuai. Sa tu ni thu, ngam di tu tuang di tuai. Don't say, tui tei, ngam di tuai, aram mabui ta compliment tu ti hei. Hei kei rap di tuai, aram, Zingkau. Kei guay, lam chui na lam na bammei hei. Guay ni mei. Zauc chui na zauc bammei guay ni. Lung thau na zauc bammei tei how e. YCA, kalam pian tei, mei guayna mei zauc lou o. Kalam pian tei, YCA. Ram Lilong tu, bangan mi na rui na, kau kau ye, ni na kapan ha, kai kau kacha di ni hai. Ram Pandai khang tu rui na, don't say na, kau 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 mai. Ha, tu na na, ma tu hawai di lang na, tu na na, na, tu na na, kau mai. Ram Pandai khang tu rui na, kau mai. Guayna mei, ban hiu chui na hiu lou o. Hei lam hiu na tei kaniw deserve sw mak ge, hiu chui na hiu lou o. Kabang tat kei datmei swna, ntau thu, aniu rui na kungna khwanna bammei, kadun swmei tuang kaganv tei guang the, ntau hei, aniu rui sakhwang swbiu rapmei, aniu tuang oja, Pou Dinganglung Gangmei, IAS retired, Honourable Chairman, HAC, MLA Nungba kamei rui na, katuang speech kaganv tei guang laaloumei sw kandiu o. Ravguangc tuang suaihiam khatni aniu guay ta tak mana duang anglou bammei tuang ta aniu guay ningtowmei swna tingkum lingu tangmei ZYA tuang kasiam thau rap khou rui na aniu guay tau tu part 1, part 2 lungc pat bam den the. Heikumhmei tuang kaganv khou ganglou bammei aniu guay tuang guest of honour khatni pastor, deacon nunc guay, dignitaries nunc guay, dais khou khatni dais khou bammei apui apu swmei nunc, poupei swmei nunc guay, chai swmei nunc guay, khatni aniu guay agaengzaeng khou bam bammei aniu guay tuang village authority nunc, leader nunc guay, khatni ai rinzianmei ZYA tuang president khatni executive members nunc guay khatni thourey khou phungclouna hei tuang kasiam thaumei khou saruk kazauhlouna kaw phau, aniu guay zaupan how cham bammei, khatni sansina aniu guay tei ganlouna tat kamei, panty nungsing tat kamei nunc, aniu guay ZYA kasiamh thaumei ganv khou mpeyna kaniw guay tuang energy kaganv tiilouna, aniu guay kailuang youth kasiamh thaumei tuang khou contribution swlou kamei, tei kamei leader nunc guay tei karadau pou Zinsuimpu ruina aniu guay homage pay sw cham e. Nunc guay tei ni sei aniu guay how gang kariu bammei hei kaniw guay ni part laa kazauhna aniu guay tingkauh thu ruina aniu guay ta pheng keyna neihla bam khwan e twmei tei ni, kaikhunhmei nunc, puipu nunc guay, how touna nunc guay, katow kana nunc guay, kanow kana nunc guay, gang bammei nunc guay khou ni kadilou ni pui tuang the. Lat thu sa gay khang mak khe. Aniu guay kadai swna asei hei youth nunc hei kumhmei tuang kailuang zau swlouna, taanchuina talou bammei tei ni mpeyna daina thuanc ku e. Kumna nganv laki, ganvthauh nunc, ganvsw ganvthauh nunc, leader nunc guay, pastor, deacon, catechist nunc guay gangna sangkuam suina alau nunc sabuan nunc guay taanchuina talou bammei tei, dungclou bammei guay hei zauc pakan khou youth nunc hei laumei the, hei chabuan lam ngai thu kum rap tin the. Aniu guay ganvthauh nunc, meicpui mpu nunc, ganvsw ganvthauh nunc guay ruina dungcna, sei thu youth nunc khang sa ni pei lat the riki, ganvthauh nunc tei sa bamna thu kabah mak khe. Youth nunc thu ngai suina ngaina peng ngai ta bam gay pi za de the. Kum bam khwan sini thu, mpeyna daina thuanc ku the, aram Lubanglongmei, aram Thanagong twmei, aram Tawdai Zeng khatni Khoupum Chingkauh twmei nunc guay khatni leader agaeng zaeng khou bammei nunc guay, well wisher nunc guay gangna, arammei tuang ngai khou gangna kariu khou bammei khang tei mpeyna daina thuanc ku pi tuang the. Aniu guay hei, taw hei, kumna gang kariu bammei hei, thowmei tuang wakhan khou mpeyna sacrifice na talou dumei tuang paan khou rui e. Spung ganvthauhmei, spung e khangam, kaniw guay ruina, khatni spung Panthay Lung, pou Katangam, kaniw guay, pou Sabungam, kaniw kra pa pa gay ka the, mi guayna zanc tei ai pa pa bam lak khe. Aniu guay kailuang swna bam de thu, aniu youth khat hei tipna bam khang, kra dou, ni polam pou lu sa kamei ti kumna, sabuan nunc guay, youth nunc guay hei kailuang tuang vital part akhat, kailuang hei gay cho, kailuang hei ling cho, kailuang hei tip cho twmei hei sabuan nunc guay khou ruina thay e nsamei ta. Aniu guay sabuan nunc guay, ram gadim ze part 1, part 2 hei chwn cham lap lapna kummei tuang lamlung lungc kai bam hei, aniu guay ni mpeyna neihla e twmei tei ni, aniu guay tuang ZYA tuang members nunc guay, leaders nunc guay khou ni salou ni pi tuang the. At the same time, aniu guay sabuan swmei tuang thau hei tabui sw bo, sumna sabuan sw mak khang quality naimei sabuan sw khang, kakhai khunc ta zian thaymei, kapui kapu ta zian thaymei, katuang ganvsw ganvthauh ta respect sw thaymei, sakhwang sampouh sw thaymei, katuang pastor, deacon nunc, catechist nunc guay tei sakhwang sampouh sw thaymei. Hei hei kadai swna aniu guay sabuan nunc tuang quality the. Katuang kaikhunc khou, katuang phuamling khou, katuang kailuang khou, saruan makmei tei ruina katuang society khou tu saruan ni tuang mak e. Kadai swna aniu guay, ai tuang sa ra ra bammei atuang own experience aniu guay lungc towloumei, taw tunang ganv sw bammei nunc thu thay thu thayna pana khatni church khou ni tabui tabui phuamling khou ni baihmei tuang organisation khou ni sa bam khwang the. Tiki puipu tei zian thayna lungmei hei sabi sabangmei suaihiam phang tuang the. Ai ni na tei puipu hei ti zian ni twmei thay mak tuang e na. Tiki khumsw kaina, hei paudih lungc tei pualap twmei ganv khou na ruina, o, puipu hei kana tei hei ti zian ni twmei thay tuang e na. Experience, other level of touching experience ni. Lairik leichu chamna tabui tabui competitive exam thana pana thay bam the riki. Mei tuang lungning khou towmei tuang lamzian, puipu tei ramzian. Na, sabuan nunc guay, nang pui nang pu tei zian ni. Nang pui nang pu tei zian e tiki express ni sw thay mak tei hei aniu guay tribal mei tuang khay riak kha. Kapui kapu ta miat ni mak tuang. Twna ganv pha pat ta tiki du khit, du khit, kachu khang se meic zak rinzuna ni kum lung bammei tuang. Mei hei, aniu guay dai thaumei tuang character khat the. Puipu ti zianna, puipu ta miat ngammei tei thu. Zianmei tuang tei express sw ngam twmei tei thu nang tu, aniu guay tuang ramzian tei thei ba khou na kaplou na ni. Ring bam khou, zianna sw khang sam pak sw. Kalat ta piu tha, zianmei twmei hei, lat piu pi ta the. Zianmei samei kapui kapu tei tii neihla thay pi ta the. Zian e tuang a laki kapui kapu tei kaguatna bam khang e thu tiam ge na. Tina mikdui ti kai bam khang e ta. Tina lailuna, tina zauc ti si bam khang e tu khang e ne. Tawmei tuang phibam khou the aniu guay society khou peyna taw aniu guay gadim zaeng khou. Pase swna part 1, part 2 khou salou khou. Mei, kummei tei kalun khatna de same problem. Kapum agaeng zaeng khou namei Zeliangrong tuang area khou taw, Tamenglong khou ni, Tamei khou bam khou ni, Nungba khou ni. Aniu guay, alau nunc guay. Nisa sizin ni hei. Kadai swna drug, khatni alcohol, alcoholism and drugs. Mei aniu guay, sabuan nunc guay ta. Peyna sw kasimei tuang, kin peyna sw kabumei tuang. Mei hei, aniu guay taw face bam tuang the. Society tuang future hei sabuan khou nai the tang kara do, aniu guay guest of honour ni sa the. Hei sabuan tei quality makmei sabuan tei society ta quality kum nai dan thena. Ana kadai swna mei hei tuzang baraumei nunc hei nowna ni kaw tan sui ta di he. Now ni kaw gay sui ta tan di he. Kana ni puan gay sui ta tan di he. Anu pum tei gay tamei ta quality makmei, mei ta puan balou na nunc khou adih gaymei quality nai dan swna. Kakhan gaylou do. Taw hei ni guay ni sa bammei as, hei officers rap khou nganv se thu sing katup theni chi twna sa bammei khou ni nailou khwang the. Hei ni guay, darik cham thaumei ganv khou, sabuan swna, tri plup thaumei ganv khou, hei ni guay, sizin bammei, nisa twmei sizin bammei puan mak ge. Kaganv leina ganv khan khat tei tina thei daina kum sw twna. Hindi la sa de adat dalna nahi chahiye. Habit sw mak khang. Gyan tana lu zin khang. Gaymei puan amitmei thayna thayna sizin bam hei aniu guay tabui tuang swna. Taw kailuang khou, hei atuang zei khou kan thine, kaikhunc khou kan thine, drug tuna, hei, peace nai dam khe ne. Taw kaikhunc khou, hei, kaikhunc kadau de the, kabu bam a, aniu guay kailuang khou. Kumna leaders mei, village authority nunc thay mak khe, pastor deacon nunc thay mak khe. Mei tuang drug menace, mei tuang drug evils hei aniu guay tuang cultural norms khou ruina, khatni aniu guay tuang tradition law ruina tackle sw ngam pung e ta ning rui. This is another kind of danger, another kind of devils, evils. Cyber crime kummei, taw drug menace kummei hei traditional law ruina, gui tuan tu twna luai namei tuang puanmei na. Drug rengguan manpu tei gui tuan tu twna luai ni tuang ram mak ge na se. Aniu guay thu, tilungmei tei luai the, tuang kummei ni. Gui tuan tulou tei luai the, ra karumna kuak rilou luai the. Change sw ni tuang ram mak ge. Thaurey khou thu, gone are those days. Maansei hei swruai ni tei, duikhunc khou tei poison lou thu twna sa e tu e. Even in British times, hei thaurey khou Roman ganv khou ne. Ke taw thu it's all about telling stories. Telling stories samei, fake stories kaguay, fake stories kaguay samei, taw ai samei, meipu hei, tu tei kum gay puni tu kummei tuang, kummei tei alau nunc guay tei hei, zay be twmei kummei tuang. Pi khou poison tei swmei. Hei the. Taw hei, ram area khou drug supply sw bammei ganei ganv thumhna khang dui. Meic nunc tuang lam lung gay hina income khou na ruina kaikhun azuh kabu bo. Zip gay dai, tu gay dai, zang gay dai, meic hu khou ta gay dai, ta gay dai mak khe na. Hina zuak bammei na hei, zuak bammei sabuan hei, quality naimei sabuan tha. Khouringh e tei tu birthday khou gift tuai tu khou tiki zai mai na tabui swna kummei tei ngai khou zuan ganv khou tu tunuh tuang. Na tau tu ku akumna kabah thu khat si mak khe twmei thayna zuak mak the, kapna karum kagana tu sw bam tuang sin the na. Ki uay ni tuan mak khe tan thayna zuak lungmei khou khouringh e tei tu katina sin kaman si nai dap ni, mansei tu kaman nai dap mak khe ne. Mei tuang benefit ta ganv padeih ganv pumna ganv khat ganv neina drug lengguatmei nunc nina tu bammei na. Karam karam selfish, karam karam lung gay khana ta, karam lung gay khana ta. Sei hei aniu guay mei hei deal swlou mak ding the ra. Tau Nungba khou ni luai the, tau Noney khou ni luai the, Tamenglong khou ni luai the, kailuang kailuang khou sin tau gang tang bam tuang de the na. Tau Rongzeng tian khou ruina thau thau cho, thay ngam khang kailuangmei nunc, kakam duang na bani he. Leader nunc phou kakam duang na bani he. Tamei simei nunc phou kakam duang na bani he. Let's finish them off. Choice mak e, luai sinmei na mak na. Exemplary action tii tamei tei mei drug lengguatmei nunc ta upai sw bam mak e. And tau police phou sin de, syan ti tu tei patlou dap ni. Underground phou sin syan ti tu tei patlou dap ni. Authority nunc phou khou syan ti tu tei patlou dap ni. Khou kai gaymei nunc phou sin, as, kummei ta salou bam na kabamei ta dap ni se. Gaymei tei tu gaymei ta rou na. Kummei ta society lung nuh ni tu ram kin se. Substandard society swna lung bammei suang thu. Aniu guay, ganvsaekc sw sacrifice sw mak nuh de. Taan ni nang de, kailuangmei nunc guay. Aniu guay society, aniu guay Zeliangrongmei, aniu guay Nagamei society hei quality naimei sabuan swna, quality naimei society swna lung khou de ti mei tuang issue hei aniu guay deal sw sw di ina deal sw mak nuh de. Tau baihmei tuang lungluan tuang lam thu, aniu guay buat ding the twna, satuan sariloumei ni nai khang the, taantuan tariloumei ni nai khang the. Arina na mana atuang worker nunc, atuang leader nunc, atuang kaikhunmei nunc guay rui ni talou bammei nai khang the. Kailuang swna aniu guay lung bam numei thu, aniu guay sruk sruk swna lung ri khou. Hei ni khat sin kum ning mak ge. Aniu guay, whether we like it or not, aniu guay village as a unit of institution, institution unit akhat swna aniu guay lung tuang thena, tharakmei chau twna aniu guay tu thanmei tuang thena. Meic rammei e. O, meic rammei tei gayna lung bam de, meic rammei tei how gay ding de, nang rammei tei gay ding, suina lung bam ding de, lungchamna lung bam ding de. It's priceless acknowledgement. Hei tuang theme ti the aniu guay lungnamei khou, aniu guay Ravguangc tuang, aniu guay faithfulness nai, aniu guay acknowledge lungnamei khou maansei rui howlou kan khou mei kailuang tu machun cham la cham ding e. Na chabuan nunc kadai swna maansei ruplian tinamei tabui tabui nkhang khat kailuang khou tinamei ganv khou ni kanam de. Ai tuangmei nai nai bam the, pammei maanmei nai nai bam the, ai maanmei nai nai bam the, pammei tuangmei nai nai bam the. Nkhang khat tei lungchamhmei twmei thu, katit katina thu, tankhuay talaloumei ni, satuan sariloumei ni nai pan the. Hei guay kummei ta srung suk swna aniu guay khat sa phungc ta nuhmei. Kara tu ai sangmei khou na gaymei lat puipu nunc guay kan, sana puna nunc, pautowmei nunc guay kan, chabuan nunc khou gaymei tuang lat tei dinclou tiu, gaymei lat tei poulou tiu, simei lat tei poulou tiu. Nang kazimei khou aniu guay as mei kai tei kai tei thourey khou rui pupouc khou rui swnu lungc gangmei kai the ni si si kummei lat le nu tei thu sa dat mak si nu the aniu Christian ni Christian ni si sa. Nang positive aspect khat how patmei twmei khou dona nai, ai dungcna kingna kham tuang aniu guay tradition, culture renaissance akhat, resurgence akhat aniu guay kailuang khou alau chabuan nunc guay lam sada, lu swan sada, aniu guay culture tradition, aniu guay tuang identity ta importance na sw bammei hei ai kadai swna lead lou bammei, lam samlou bammei, lu samlou bammei nunc kaguay mpeyna daina thuanc ku e. Ana kailuang tuang history ni dinc sui di ina dinclou o. Aniu guay hei converted Christian sin the. Alau nunc guay taw Christian sw pat da khou puanmei lang twna, Christian swna puan da pui lak the ke. Kailuang khou leader swna gang kamei, tabui nunc guay kamei, aniu guay hei guay tuang pari hei gagaymei pari. Nana nai ai sa bam tuang e, nin si sina ni sa bam tuang e, hei pazeymei lu le nu tei aniu guay kasam siangmei lu nunc, culture than thiak thiakna, nang khatmei tuang namei, masi manamei tuang lu lat nangmei nunc guay tei, mei nunc guay tei alau khou, alau nunc khou sam sui ni ni samlou khang. Zauphuan thianmei lu kum bo, thiandaihmei kum bo, sei thiandai aram singkauh thu, kadan tuang khwang tei how kei bam, aram kadim zaeng khou thu, zauphuan thian le, thiandaihmei nunc the. Zauphuan thianmei nunc kan se ni, zauphuan thianmei reng nu thu, ibai Jacob reng nu tei ravsuai tuang di hui, dapna tan the tu e, zauphuan thianmei reng nu thu. Thiandaihmei katinna gaymei ram ni kina, zauphuan thianmei lu nunc, heikummei tuang pari nunc guay tei aniu guay documentation sw sui ri ri rana aniu guay lungcgangmei hei, kumna aniu guay transform sw lungcgang tuang e. Gaymei guay la ngang ta thu ganlou khou gaymei lang na aniu guay pick up swna kum tana lung khou twmei ta. Aniu guay history kathaymei, history thaymei tei, lam thaymei, lairik thaymei twna sa bammei hei, kum swn so sa kan khou aniu guay history kathay bam hei, gaymei guay, aniu guay khou injustice tan kamei guay, aniu guay suailou kamei guay ta aniu guay future khou commit sw dam mak khang kathay bam pala de. Taw British history kathay bam hei, aniu British tei rih sw ta dar khou tu tuanmei na, gang na nimei ganv khou jati baihmei rui aniu guay ta kathu karan sw mak khang, aniu guay mei ta preparedness alau nunc guay mei ta consciousness naina lung nu khang, aniu guay kathay bam tuang de. Ana baihmei tuang lat thu sa gay thuy khang mak khe. Puipu nunc ngai suina, gangna chakhwang chabuan nunc guay ta sasuina swlou bammei khang the daina thuanc ku the. Hei kailuangc hei kazanc luina, gaymei tuang lat sina dimna, zaeng ni zaeng, thay chun zaengmei naina kailuangc ni sw bam du tho, chabuan nunc guay khou hei tei khatna nai the. Na kadai sina aniu guay hei katinna mak khat rap tei kra dou, Napoleon Bonaparte sa kamei tei kumna, villagism part 1, part 2 kadim zaeng twmei na sina how, part 1 mei, part 2 mei ta dat hei ni. How, gatau ni, gataumei ta dat ding hei, na bang mei ta dat, villagism, clanism. Mei hei, pi khou ganv kei nin e. Aniu guay, Zeliangrongmei sa bam sini, alei zuna de, Nagamei sa bam ni, alei zuna de. Aniu guay, kailuangmei kan, Nagamei tuang issue khou, lungning gutna, chabuan nunc guay, taanmei, luaimei, Nagamei tuang leader sw pat ngammei sw ngam khang. Khatni, kai Zeliangrongmei tuang, khou ni, kai, meipimei ga swna, aniu kailuangmei ni sa pat ngam khang. Aniu guay gaymei tuang thiak khou, example gaymei tuang thiak khou, lead sw ngam khang. Mei khou lead sw ngam namei khou tabui sw bo kan khou, sumhmei ta phu khang darkar nai pun the. Lam ping ti thu nuh tuang mak ge de. Tharey khou tuang ganv tei nuh mak khe. Buat ganv khou na, Zeliangrong tuang issue sa, Nagamei tuang issue sa twmei zat ti the la khou. Buat ganv khou ta thu sa dat khang mak khe. It's all, aniu guay meic guayna mei tuang responsibility di the. Nagamei tuang issue ne, because aniu guay Nagamei sw bi zaeng khou rui na. Meic guayna tuang issue de, Zeliangrongmei issue ne. Karam thu aniu guay Zeliangrongmei sw bi zaeng rui na. Kairuangmei tuang issue ne. Meic guayna tuang issue de, aniu guay Ruangmei sw bi zaeng khou rui na. Aniu guay mei tei ning mak khe na, buat ganv ganv khou na gang sa samei tei leader the tei ning bam re tho. Issue khou, jati tuang issue khou buat ku twna sw nuh tuang mei, independent ni taanv nuh tuang mak ge. Homeland ni taanv nuh tuang mak ge. Aniu guay proper forum akhat khou aniu guay saswanna taanv chuyna taanv khang. Ram taw thu kum zauc kan khou ram kadim zaeng khou ni ai taw sa patmei kumna, aniu guay katina realization, aniu guay jati tuang issue khou kati tina lungning gutmei tei how pat the. Awareness nai bammei, consciousness nai bammei tei how pat the, gay the. Thaurey khou thu, hei, nang kharap ta Zeliangrongmei issue rui nu, ram thana guangmei tuang issue nu kum rap ram nu kadap bam tuang nai na. Hei tina mak khe. Gone are those days. Aniu guay tuang thay mak khou rui na, aniu guay khang consciousness mak khou rui na, aniu guay swlou tuang the. India kasiam thau khou, Heipou Jadonang tuang contribution kazauh tuang the. Heipei Rani tuang kazauh tuang the. Hei ta kazauhmei thu kumna, kanei nei thei le zuan bammei meic phay phay ravbaihna, zei keyna thei kamei ni, ryanra ryanruna, lairu kamei ni padik nai bam tuang the. Hei tuang saruk ta aniu guay, Nagamei na khat sw pi zaeng rui, Zeliangrongmei na khat sw pi, aniu guay tuang contribution ni kazauh e twmei tei, we need to have a pride. Aniu guay khat thay ni dui. Tau India khou khat zauc tei Modi, salun khat si, kum ya, kurta pajama na sw khat sini confidence nai bam ha. Accept me as a Indian. Ai India mei twmei, ai tei accept sw, nangniw guay tuang version khou coat suit swna gang, ai tei accept sw bam darkar mei tang kai sa ngammei. Aniu guay kan, aniu guay Zeliangrongmei kan, aniu guay Nagamei tan, let them, let the other people, other communities accept us as we are. Kaniw guay khou tuang version khou tina ma. Aniu guay gadim zaymei ku kena, gadim zaymei the ne ai, hei ban puzin puza bam ni, pu nung kha bam ni, ke thu atuang la sa lu sw, atuang khairiak thu gay pi ta the. Aniu guay tei original swna accept sw tu sa pra da. Kaniw guay rui na modified version khou aniu guay tei accept sw bam na, kaniw guay tuang prism khou ta aniu guay tei zauna, aniu guay tei judge swna, kaniw guay tuang ningmei khou ta aniu guay tei sizin bam ma na. Mei ganv khou tei the, aniu guay tei kamei ganv khou ta, kummei awareness makmei ganv khou ta, Christianmei swreymei ganv khou, aniu guay khoupum khou ni, phey ngau sa ban nuhmei tu, lung hu pei suai sin suai nuhmei tu twna kahulou ti tu e, aniu guay khou tu twna pri swna chu pala de. Tau tu hei tina mak khe. Aniu guay lu lat ni, aniu guay Ravguangc ta thuanc kumei tuang, Christianmei tuang language khou, aniu guay tau custom tuang tin khou lu lat ni gay gaymei swan bam the. Adih gay kan so, aniu guay adaptation naimei, change, si youth nunc khou rui hei pat khang de. Why youth is important in the development of the society? Because adaptability hei youth nunc le hian e na. Change si kaniw guay accept sw thay na. Ganv sw kan thau na tingkum lek saruk lek saneimei nunc change si accept sw thay dam mak khe. Because rigid swmei ta kan hei na kaganv tu na. 1980s khou, 60s, 70s hei yung kha ganv khou revolution South America khou Che Guevara twna alau nunc lyrics chammei nunc thu thay sw thay khang e. Communist tuang leader phaumei hei South America khou revolution phungc gang na, tau Cuba thaymei ke, Bolivia thaymei tabui ganv khou, hei Che Guevara rui na kamei swruai sw tiatmei hei tingkum liak saruk hianmei tina de tei kapluaimei. Akum so twna journalist khat, Americamei journalist khat rui than di ki, disease-ridden people who cannot be reformed. Mei nunc thu reform sw dat ngam ni tuang khe. Ke alau nunc thu reform sw ngam ni, alau nunc thu ai swruai sw tiat mak tuang e ke. Ganv thau nunc tingkum liak saruk bumei nunc guay thu hei tun reform sw ngam tu makna swruai sw tiat tuang e twna sa e. Ganv thau nunc tu mind swrou riu ke change adapt sw thaymei lat tei sap ra de. Chabuan nunc guay thu change adapt sw thay pun the, ganv thau nunc guay adapt sw thay mak pun the. Kummei tu mei ganv khou, lari rui sw thay maimei, lam thay maimei, chabuan nunc leader sw bammei nunc guay ganv sw ganv thau nunc ta persuasion sw khang darkar nai, convince sw khang darkar nai. Ganv thau nunc darkar mak khe twna sa nuh mak khe na. You need to convince them. Aniu guay point of view hei na e, hei kum sw e, kandih hei kum khat the twmei ta convince lou khang ganv sw ganv thau nunc ta leadership tuang role hei tei tei number one. Kum mak khe na confrontation khou sinna bam ta society kailuang hei gay dan tu. At the same time, aniu guay tau Zeliangrongmei society tuang context khou salou khou, aniu guay hei rey di namei tuang society de twna, lak pung sin tangmei society de na hei di boss sw bammei kandih khou dai nganvmei society kumna aniu guay lung bammei. Na sa aniu guay Ruangmei sa tei tau mpeyna dai hak kumna ning bammei group nai da the. Hei ni lak thum sin tang mak si. How tei meic ganv sing khat doi ku zau addict swmei nai thu, drug addict swmei ku sing khat sing nai khou nai ta percentage si zau ti 3 lakhs khou tu 1%, 2% kabah makmei society lam lung lung bam di thu. Makaram tu Crore crore tei na 1%, 2% samei lak lu duai bam sini, kai 1% tang man tuang mei si. Aniu guay tuang society thu, alei zuna de na, alei zuna khou tei taw kadim se. Nangniw guay youth nunc guay, ZYA tuang leader nunc guay, khou chuina khou kei tho. ZYA youth khat khou tingkum lu saruk khou rui na sa khou ne, turang ganv swmei khou lu pung khou rui sa khou ne. Sui, tasat phauhmei, talu phauhmei khou tu tho. Thow chau cho, mei khou tu zang baraumei khou kai percentage khou pat tiu. U tu bam khou mei percentage khou pat ta. You see the statistics. Na aniu guay tuang society future how thu nai bo than thai puni. Meic ganv lak khat guay khou ganv khat kanei ba bam thu kaimei nge na. Ki meic ganv phay khat khou ganv sui, ganv sui tam lu khou 20%, 30% maning cho. Youth ganv phay thumh khou ku, ganv ling u duai ku, zau addict, drug addict the tei tu kum percentage khou pat tei tu ne. 20% guay bin thin se. Na society ta thu nai dan the na. Khou zau tiu, ram lu bang lung khou kian thaymei, ram thana guang khou kian thaymei. O mei na ho katuang future nai ma, mei hei lau rui sina karang lung nu kun de, kanau kana te, na sing ki nu kun de twmei. Khou pa zau tiu aniu guay percentage. Kumna aniu guay society how thu ding bam bo twmei how puni. Kaphian suina kaphian lou tho, pastor deacon nunc ni gang bammei hei gay the. Phuamling khou ni Satan mei na salou khou. Aniu guay mei tuang issue hei deals lou loumei ta. Tau Manipur hei zauc tu thane. Population just around 30 lakhs. 30 lakhs 1.5 da guay drug addict nai na Manipur khou. Sei, aniu guay tat bam how bammei tei ding thara. Hei, bimei nunc tuang kune, poppy plantation sw bammei ta. Aniu guay tuang district khou sini tau hei lungpi zat thu nai thi si. Ni aniu guay lungcdiang bammei nunc ni kahow puni. How tian niloumei nunc khou puni ta. Tau, Lauzang tiang khou rui na, drug aram khou pung khou pung kai bammei khou, how kai ta lungmei nunc, rammei nunc khou rui khang the. Lungsai khou rui ni, Sangzi khou rui ni, Doleng rui, Muzeng rui, hei zat twmei khou pummei direct chat khou connection nai bam khou the na. How khou rui khou thau tei mak the na si. How sumhmei puan na mak ge na. Sachuimei na salou gay tho. Kummei ke ta, meic kan sw sw dui guay mak khang ta lung makmei tei. Kabam mak e. Nang ai khou gang mak khou, let's, Satan mei na, Satan na, aniu guay society hei safe zone swlou lou mak ge tei. Nang khat rui na, kadan gay papui rui na, China mei tei, aniu guay, nganv sw bam san. Arai, China mei ni, drung guay ta, nin bam nga la ki. Sei, kum bam sa bam ton sa rui. Kadan gay papui tei, laninglou nang khou pat twmei nai tin sa twmei kum. Nang khang nang khou, gang khou, gangmei san, khwan nung gay le rui tho. Opai makna lung, lungmei tuang phibam. Hei ni guay ni experience bam tuang the. Salou dat khang, salou dat khang thay mak tuang. Kummei tuang phibam khou tei lung mak khang. Meic guayna mei society hei kan khou, aniu guay tuang phuamling tuang role, youth organization, authority tuang role, la suina lana. Tau Manipur khou pat bammei hei. Hei ni one of the factor akhat the. Drug issue khat, factor akhat the. Natural resources, forest conservation tuang, tau aniu guay DFO bam the. Hei, kamei ni thay bam tuang the. Rampant deforestation tau thing lingguat bammei ha. Ai sa, samei thu, aniu guay kai sam sw khang darkar naimei lang thu, sw tho ta ke tho. Mei hei, ganv khat ganeina, lam lung gay khang, jungle nai kam hei, thuang kai ngam, mei za the, aniu guay thei khang darkar nai pun the. Aniu guay tau dui kauna khou pum hei, dui kauna lung bammei ha. Sing khou lung a le dui kauna lung bammei ha. Aniu guay hei, hei kummei guay hei, aniu guay long term effect gang bam tuang di the a. Mei hei salou loumei ta, swalou loumei ta. Kara dau, Prem Parek nunc guay peng lam ta bam te, hei, Napoleon parui sana, hei, ram kasuak bu za thu a. Oh, peng, khwan zu e tu twna, sikar tai khang tu bam da gay san di tu e, ram kapummei, ram bangloumei, ta se nunc guay ni. Kumna rui tho. Nai bammei na tei katu kum bang mu du tu so. Hei ni, Phuamling phuamling khou, kailuang kailuang khou lat salou khou mei ni guay. Lam mak khe. Zaipui na sing kai dam khe khou pum zaeng khou. How dam ma ding he na. Aniu guay katina tu mei hei sa thau tuang darkar nai mak the. Church khou ni salou o mei, conservation, preservation tuang lam ha, natural resources ha. Na biodiversity hei mak pa kan khou aniu guay lung nuh ni tuang ram mak ge. Aniu guay exploit sw li khou tu tuang mei exploit sw khou ke. Aniu guay to the extent of extinction tu exploit sw li khou tu de. Swmut sut swmei za tu aniu guay sw dana khe na. Kumna ki aniu guay lung da nuh tuang hei taw tuang hei khou lung nuh mei ha. Aniu youth nunc tuang role hei darkar nai pan the. Nuhmei ganv thu khazan ni tu tang khik khikmei gay pan de. Tu twmakna thei the twmei puat ni namei na. Tu twmei ni thei the the thu tu rou khou ke thu ni. Aniu guay luai khou ni, ching luai khou ni, san khou ni, charung khou ni, khat khou ni, su khou ni, tu twmakna thei the twmei puat thu na ma ding cho. Hin salou e the, aniu how dungc kaduai la khou, kamei ni tu nganv laki sa da the twna kaho thau da ni. The khi khi la khou. Hei, conserve ni sw khou sap lai de da. Karasang khou taw gestation period, kabou duatmei ganv khou, kana puatmei ganv khou na sin si sikar talou tari twna. Aniu guay katina dei thaumei, aniu guay lam thaymei na, season khou tu pra de da sa bammei thu. Nangniw guay tu blanket kum da rei thu tu tuangmei na. San kana puatmei kau tau tei as kabung khou mei, ai tei pu di the zin zu ni. Ai tei badamas la de hin zi. Kummei oi oi mei tuang khou ta aniu guay sanduakna kum aram khou pummei zimei tuang ni, kummei tuang kum sw tuang. Luai kabou duan bammei ti khou, meic ganv khou thu kaplou tari thu lam thu twna meic guayna sa khou twna. Aniu guay mei sensitivity aniu guay mei khou hei nai ta aniu guay hei. Alau nunc guay ni how dam ni tau, alau nunc guay how la tau lamphel pat tei kasiamhlou de na luai gam sui ngam the duiphum le nu e. Tau dam khou duiphum kai tau da ngam maning he ni. Samluanmei sin srimei ram ping pingna samluan bam za the. Sa khat salou dammei ni mak kha ni. Aniu mei i katina aniu guay kathayna sa suina sw khou. Mana mak pan chang the. Taniang se mak e, dui ting kai mak khou rui na hou zopek sauna git tu thau rap thang ni. Tabui tuang kheiriak thu ai gyan tha dam na rammei nunc tuang kheiriak. Katina thu gyan tha mai khou. Kum mak ge tei aniu lung bammei hei. Sagai saguaymei lam lung bam kan diam the natural resource la. Nchun thau nunc pui na ni thay ngam kachang pura ti sagai saguaymei lam lung li ti tau. Taniang kakai sing pang ma de sauna tu ni. Thek nu the. Gaymei na lung khou, tina, ni thaumei khou. Aniu guay lam sa lam guang hei katina, mei hu khou example swna lung nu khang swlou khou. Kumna taanc chuyna taanc makmei, ngai chuyna ngai kei nimei. Ngai luai pakan khou. Ngai tuang diu khang sinta sw namei leader nunc guay. Aniu guay duan man hak bam na khe. Aniu guay meic guay namei pualet phungc chamna. Ngai chuyna ngaina. Kailuang lam gay. Ngaina ngaina, chakhwang champou sw thayna, puipu nunc tei, aniu guay tuang leader nunc guay, ansu anthau nunc, phuamling tuang leader nunc guay tei, aniu guay chakhwang champou sw thayna, kailuang hei mei khang suang, sengthau daithaumei khou, good, aniu guay, meiti mega, quality naimei youth sina sa pana, aniu guay ganv khat ta champou karina, ganv khat ta, aniu guay cooperation ti karina, kha ga karina lwmmei tuang kailuang swna, lungc bam tu tho twmei tei salouna, mei khou luaimei sw the, thank you the. Thuan e, hallelujah, Ravguangc hymdaih kan e. Hallelujah, Ravguangc hymdaih kan e. Tingkauhmei kandihmei neihla swbini khou hei. Kandih kainamei kabam kabam laalou dat pu tho. Ntau thu, aniu closing prayer hei T.H. Chuzalung Pastor Lubanglong Baptist Church kamei ruina meic gaymei phaan kalum lamei sw kandiu tho. Meic guayna, arammei ta tingkum ringu Ravguangc rui zayloumei khang thuanckumei ngaidai luailoumei tuang program khang swna, aniu lungning rui Ravguangc ta thuanckuna aniu lungning mik phaengna bammei ganv khou abiak thangc ruina khwan pana kalumlou ni the, kalum khou. Zauzian hymdaihmei Ravguangc Mpahmei Jehovah nang ta daina thuancku e. Aram Gaidinliang nam khou Ravguangc nang rui meic kin, meic kin tilungc guanglou the. Meic kin, meic kin lungc ta kan the. Lungc guang dat punina bam di e. Nthukmei swna aniu tuang pupouc nunc guay rui ta kanmei tuang meic kin khou kaniw ruina chabuan nunc tuang panty hei, mi tuang nam ti khou hei chabuan nunc hei ruina main role laa lana nam kasim nini de. Aniu tuang meic kin hei zay thau nini de twpui zaeng khou ruina Gaidinliang Young Association tei kaniw form swlouna, seikum 2024 tingkum hei ruina kaniw tingkum ringu tangpui tuang ngai hei ntaw taw guang phunglou dana bammei existing leadership gaymei tiiloumei zaeng khou ruina, Ravguangc kaniw tuang pupouc nunc ruina hu thangc lungc ruanlou lana, pi tuang namdih ta ti hei kakuk kagou guang lana, maansei gay gaymei lungc pat nimei tuang saeng ta kasiamhlou lana lungc guang the. Hei zaeng khou ruina kaniw tuang taanv tei ni aniu ningtowmei tuang the. Kaniw rui taanv suiloumei khang tei ni ntaw aniu tuang rak khou lungc bam mak sini kaniw panty luailouna ta kan sin tho. Aniu kaniw tei ni thuan ni, Ravguangc kaniw ta nang ruina meic gaymei tiswloumei zaeng khou ruina, sei tuang meic kin khou aram Gaidinliang tuang GYA hei tingkum ringu tang the twna kailuangmei na ruina Ravguangc na ta thuancku ni lamei tuang kadam lamei hei rui pian mak ge. Nam kai gaymei, agaeng zaengmei, saekmei daihmei Ravguangcmei nunc pang ni guanglou lana, mi tuang khum ngai nungc hei latkaeng gaymei guangna raclou tho. Lu gaymei swanchuimei pang rui swanlou tho. Alam thaymei pang rui Ravguangc ta thuanna guangna alamlou o tw lana, sei hei kaina sa kei kan the. Dula nungc tw ruina ngai guangpui tuang tingmik welcome service khou tw rui sei hei kadun swmei tuang tingmik khou nganvna, Pu Ravguangc na rui Emmanuel swna duangloumei zaeng khou rui program gayna tathui kei the. Lat gaymei aniu kingtow the, lu gaymei aniu chu tow the, Ravguangc na ta thuancku the. Mi hei Ravguangc nang gaymei paan rui mi tuang GYA ta sei nganvna kakuk kagoulouna, nang rui ramh guayna khou lamluailouna ta guang pi zaeng khou rui the. Bu layna aniu tuang pupouc nunc, lungclou rey kamei nunc, meic gaymei nunc kaguay, sei aniu rav khou bam mak sini kaniw ta aniu thuancku e. Nang tuang Bible, Proverbs chapter 10, verse 7 khou zauc pui the, The memory of the righteous is a blessing. Lungclou rey kamei nunc, ravchaptatmei nunc, meic gaymei nunc tuang ruanri tei kakhanna lungctowlou dat lana, asei kumna kaniw lungclou tumei tuang luan tei kathay dat lana, kum ding e twna lungc guangmei nunc pang tei suaihiam e tw sa e. Ravguangc aniu thuancku e Ravguangc. Sei mi tuang GYA tuang form ta ti hei Ravguangc na zay kauh katilou dat ro, suaihiam katilou dat ro. Nang tuang bumaengh tw ruina lamluailou tho. Aniu mi hei mbaanv panty khou gaeng khangna, gaeng swpui tuang ngai ramh mak ge. Tiki Ravguangc na ta thuanckuna, aniu lungning khou nthan lana, nzian lana, Ravguangc nang ruina lamluailoumei zaeng khou rui twpui tuang lungning tei mei kathuicna guangna celebrate sw bammei kathuic lungning khou kachulou tho, suaihiamlouna pu tho. Mi tuang kaganv hei kabi khou rui luaimei nganvna Ravguangc na ta thuan, nang ta thuanckuna lamlouna kage naimei kathuic lamluailoumei zaeng khou rui thuancku the twna khamhmei swna, aniu tuang program luai danmei ganv khou mi guay hei Nampou Jisu Khrista nthanmei zanc khou thuanckuna hou ni e. Amen. Thuancku the, meic guayna mei dungclou kham pu ho, kaikauh khou bammei dais khou dungcmei kaguay hei mazai khou ta patlou rey puni. Mi tangv na kani tei invitees, aram Lubanglong khou rui gangmei, aram Khoupum Chingkauh khou rui keymei, aram Tadai Zaeng khou rui gang. Mi tuang gari thiammei chabi khou khui thaulouna bam e twmei hei kaluai dana thaylou bam tuang e. Meic guaynamei mathiu bam kariu nimei kaganv tei, tingzin khwang pung khou hylouna bam the. Compare tei, Pou Samuel khatni, Samuel Gangmei khatni Lu, Kachanglu Gangmei kanei ruina zaylou puni. Chief guest tei, Chakhwanglun Phumei, Lu Hana Phaumei, IAS Director, Tribal Affairs and Hills, TRI Managing Director, Manipur Tribe, Thang Gangmei, Assistant Pastor, GBC 1 kamei rui laalou puni. Tang na khou choreography, Lu Phuam, Aram Gaidinzai tu khou ruina.